Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ tehˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August pa 8 nyi shiˉ peuˍ teˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 9 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui bon chi hk'e lawˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, bon chi hk'e g'a te lawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lo yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh yaˇ 12 g'aˇ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lawˬ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ hkawˇ chi lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ lawˬ leh na maˇ g'a le, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ taw nyiˇ taw pehˬ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ taw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ lawˬ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ chehˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ k'o, teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ lawˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ lawˬ ve leh, haiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon lawˬ ve k'oˆ leh, chi hk'e bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ fuiˍ taˍ pehˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve shinˉ nyi hk'a gaˬ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ ceh tiˉ teˇ taw peuˬ teˇ taw ngaˬ hui henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ taw awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ lehˬ, htaꞈ ma le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ bvuhꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ a shu htaꞈ piˇ tuˬ ve le, a shu geh feu k'ai tuˬ ve le, a shu htaꞈ feu tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ lo ngaˬ hui g'a bvuhꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi kaꞈ a shu geh lawˬ ve le, le, a shu teˇ g'aˇ geh lawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ g'a kuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o သိပ္ပံပညာ, scientist, science, miˬguiˬ hk'oˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oˆ ve chi leh maˇ caˉ daꞈ, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma nawˉ ehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma chi poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi kaꞈ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ lo cawˬ ve, mvuhˇ nyi, ha pa, meuꞈ keu, shawˍ lawˇ leh ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi k'oˆ ve chi, chi hk'e poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ve cuˇ yiˍ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oˆ ve hk'aw le juˇ maˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ shawˍ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ geh maˇ chehˇ. Chi pa taw G'uiˬsha leh chaw yaˇ teˇ geh shawˍ daꞈ neuˇ daꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ paˇ awˬ maˇ chehˇ, G'uiˬsha lehˬ vuiˇ jaˇ ve nawˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ daꞈ kehˬ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ. Chi htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hui chehˇ maˇ g'a. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ heˆ k'o maˇ chehˇ tehꞈ, oˇ hk'e te shawˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve kaꞈ mvuhˇ naw ma htaꞈ cuˇ leh taˇ hkanˍ. Mvuhˇ naw ma lehˬ yawˇ ve k'aw jaw hpehꞈ ve, miˬguiˬ htaꞈ cuˇ leh taˇ hkanˍ. Miˬguiˬ lehˬ yawˇ hkui sheh taˍ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ htaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ceh chehˇ ve laˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui shiˍ a ve G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi oˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˇ pa yehˇ a ve hk'e le, yehˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ na g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ oˇ hk'e te shawˍ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve hk'aw uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ lawˬ-oˬ k'oˆ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Awˬ pa maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve, ngaˬ hui k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui geh nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ g'aw maˇ peuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ca Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ A pa-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu taw laiˉ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ ehˉ 1, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ ehˉ 9, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 32 ka naˉ ehˉ 6, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 64 ka naˉ ehˉ 8, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa tehꞈ shawˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hkuˆ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ, A pa-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Maˍkuˆ liꞈ 14:36 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh bon lawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ Aˍbaˆ, A pa-oˬ tehꞈ kuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 15 leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ A pa-oˬ, Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve teˇ maˬ lawˬ-a htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ-oˬ le. Teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha lehˬ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ oˇ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ-a ve pa taw, hk'aˬ gaˬ le k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'ai-oˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi laꞈ haˉ kaꞈ tawˆ la ve le. Ngaˬ hui aˉ k'aw lo A pa-oˬ, A pa-oˬ tehꞈ kuˬ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa chi hk'aw chehˇ le. Ngaˬ hui ve yehˬ Awˬ pa chehˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ve Awˬ pa yehˬ ngaˬ hui chehˇ ve. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa teˇ g'aˇ hk'e le haꞈ leh a yeˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ la ve le. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e le a yeˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ ve haꞈ ve htaꞈ chaw nyi maˇ mawˬ. Awˬ e teˇ g'aˇ ve haꞈ ve k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ ve haꞈ ve mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ kaꞈ, hk'a peu-eˬ yawˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ taˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ma a yeˇ taˍ le. Ngaˬ hui ve Awˬ pa chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma ma a yeˇ taˍ le. Jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ meuꞈ suh tcuh ve G'uiˬsha le. Chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui Awˬ pa tehꞈ kuˬ ve pa taw, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui Awˬ pa tehꞈ g'a kuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ keunˍ ve laˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ maˇ keunˍ. Ngaˬ hui maˇ hpehꞈ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve yaˇ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ ve, a shu htaꞈ cuˇ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Keunˍ leh laˇ maˇ keunˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha chi lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tcuh laˇ ve Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ keunˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, veh k'uˉ a leh bon nu leh, aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, hkuiˉ nu tcuhˉ piˇ ve yaˇ paˍ chi ve keunˍ aw laˇ? Maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ pa haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ, hk'aˬ ma venˇbaˆ uiˍ kaꞈ, haꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui keunˍ leh maˇ heˆ, ngaˬ hui maˇ keunˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ ve yoˬ le. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw Awˬ pa ve G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui caˇ tuˬ ve, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui liꞈ heˆ tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ laˇ ve chi a shu le? Ngaˬ hui ve Awˬ pa yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le? Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le? Loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ geh cawˬ ve, yawˇ piˇ laˇ g'a ve, yawˇ geh lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon k'oˆ ve chi kaꞈ hk'aw laˬ ve le k'o, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve Awˬ pa lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ yaˇ yoˬ. Te yaꞈ te hpiˇ kaꞈ chi ve ngaˬ yaˇ yoˬ. Meuꞈ a laˇ k'o kaꞈ chi ngaˬ yaˇ yoˬ, ngaˬ g'a caˍ tuˬ ve, naˬ a laˇ k'o kaꞈ chi ve ngaˬ g'a gu piˇ tuˬ ve ngaˬ yaˇ yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ laˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve Awˬ pa teˇ hpaˍ, oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui hk'oˆ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ yuˬ taˍ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ laˇ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ laˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ ha dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ 1 Peˍtruˆ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ haꞈ leh awˬ shinˉ piˇ laˇ ve hk'e le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ haꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve, G'uiˬsha fuiˍ baˬ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ yaˇ caˇ chehˇ a ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'ai-oˬ tawˆ-e-oˬ ve kaꞈ, yawˇ ve yaˇ tehꞈ shawˍ a sheˍ ve pa taw, teˇ nyi le le yehˬ g'uˇ suhˍ lo law nyi a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ maˍ haˍ shehˆ haˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hkawˇ maˇ na ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ nyi le law haꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Haiˬ ve, maˇ haiˬ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. G'uiˬsha lehˬ chaw haiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw daꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ piˇ ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ haꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ haꞈ ve yaˇ htaꞈ jawꞈ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve a loˍ shiˍ la tuˬ awˬ pon yawˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ te k'o, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tcuh laˇ ve, gawˬ tcuh laˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tcuh laˇ leh, luˬ tcuh soˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e te leh jawꞈ maˍ laˇ puiˉ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ puiˉ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve teˇ pawˆ pawˆ yaꞈ k'aw tawˆ e k'o tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa lehˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ a shu g'aˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ k'oˆ leh lawˬ tcuh laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve Awˬ pa hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui aˉ hk'aw lo nawˬ Awˬ pa geh, A pa-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ, A pa-oˬ k'oˆ leh, shiˍ daꞈ jaˇ ve, meuˇ daꞈ jaˇ ve Awˬ pa awˬ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve hk'e le. Taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa g'uˇ suhˍ lo lawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ leh G'uiˬsha geh kaꞈ chi hk'e te leh bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa awˬ yaˇ hk'e le te leh meuˇ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ cawˆ ceh tiˉ sheˍ ceh kaꞈ biˇ daꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, chi ve lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve bon lawˬ hkawˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ lawˬ ve lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi chi htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hkawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui Awˬ pa lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa, chi ve awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw oˇ hk'e te taˍ uiˍ, oˇ hk'e te yawˆ yan leh, oˇ hk'e te haꞈ leh, oˇ hk'e te lawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ taˍ leh bon lawˬ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui A baˆ A pa-oˬ tehꞈ kuˬ hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, beˆ maˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na hk'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a peu-eˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a jiˆ loꞈ e tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ leh te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ. Ha pa hpfuhˇ caˇ ve k'o, ha pa hpfuhˇ g'a leh caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a ga caˇ ve k'o, g'a ga leh caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, taˇ kaˍ te caˇ ve k'o, taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ awˬ mehꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ, g'a vuiˬ g'a hawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hpehꞈ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ k'o, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ g'aˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ k'o, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ha k'aˉ leh peꞈ maˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ leh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ yaw leh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ peuˬ hk'aˬ ma jaˇ ve ca k'oˆ maˇ peuˬ. Yawˇ ve yehˬ mvuhˇ nyi aꞈ kehˬ baˬ daꞈ jaˇ ve oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ geh ngaˬ chehˇ gaˇ. Daꞈ ve mvuhˇ miˬ chi hk'aw, Yeˍsuˆ geh chehˇ gaˇ, geh ngaˬ chehˇ gaˇ. Oˇ kaˬ lo naˬ hoꞈ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ chi nawˬ po leh ngaˬ po yoˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ha lehˬ ve ngaˬ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˬ haˍ tuˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shehˍ hpaˇ hui ve chehˇ kuiˬ leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw hk'oˆ lo cawˬ ve, daꞈ ve mvuhˇ miˬ chi hk'aw, Yeˍsuˆ geh chehˇ gaˇ, geh ngaˬ chehˇ gaˇ. Oˇ kaˬ lo naˬ hoꞈ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ chi nawˬ po leh ngaˬ po yoˬ. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw ngaˬ g'a gaˇ htaˇ, dawˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ mehˍ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ g'a hpu daꞈ htaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ co co g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve mvuhˇ miˬ chi hk'aw,